Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali ke channelku Rizky Putra Pardana. Kali ini aku pengen nge-vlog yos di rumah ini. Terus aku merena apa menuju ke kantor. Sekarang menunjukkan pukul 10:30. Nah mungkin banyak kalian bertanya-tanya, kenapa sih Riz saiki jarang konten? Yo mungkin apa ya alasan itu jarang konten. Bukan malas ya, bukan malas, cuma kayak arepnya ndak apa-apa, kadang awak meriang, kadang awak watuk, tapi itu gak jadi alasan sih aku malas konten. Dan tadi malam saya pertama-tama awal gejala watuk itu pas tekoning pas bar nggih konten minggu nggih konten telu kan. Sakjane pengen apa itu telu iku nggih konten perjalanan renang, mukbang, dan juga perjalanan pulang. Habis itu 4 apa gitu konten bakli, dan ternyata tidak bisa karena terhalang hujan. Kan bisa melihat sendiri deh konten tim sukses selesai kita cuma upload 3 karena kita mau upload 4 cuacanya tidak mendukung dan hujan. Setelah itu kita pulang hujan-hujanan dan awakku meriang. Dari Bukaryatiku bidurin juga, maksudnya bidurin iku apa sampai mentol-mentol gatel-gatel mbah anyep kayak apa. Dan bisa gitu loh. Mungkin pas adem-adem kegesek-gesek apa ya di koreng ini. Koreng. Dan tadi malam saya sudah membeli obat dan juga memberikan obat batuk. Soalnya sini kini sing waktu rame aku tok, batuk juga dan Risma juga. Ini ada obat batuknya. Langsung batuk di kamera. Tidak gitu dong. Batuk kan tidak bisa diprediksi. Ini 3 kali sehari. Ini juga 3 kali sehari. Ini juga 3 kali sehari. Nak batuk ketambahan 1 obatnya, tapi nggak tahu kita obat tinggal sesek deh. Ini kayak tak pesen ini bidan yang biasanya apa saya biasa deh aku ambil mak berobat aja nih kayak bidanku ini cocok ya. Aku urusan apa juga soalnya batuk Israel iso masak loh. Kira-kira mak mau apa ya, kita cek dapur coba kalau parah. Oh mak sebutan tidak ada samsak. Ya nanti cari. Mak sampai nu sarapan purung mak? Hah? Wes sarapan? Jadi rak teko lur ninggal mbahku wae. Dhewean yang mah. Oh iki sarapan. Sarapan cukup kuning dia, urung pangan kok mak. Wes. Gak teko jane ninggal dhewe. Nanti Risma mulai sekolah jam 12:00. Iya. Nanti Risma mulai sekolah masuk. Aku yo wis kono biasa ngene. Aku paling iso melok konten pas Risma mulai sekolah, soalnya bener nek jaga di Bladok. Nak tak tinggal lebih wedi yo. Wis lanjut nang vlog ya. Oke, iki aku berangkat kerja saiki jam 12. Risma delok ngas mulai. Gak apa-apa ini. Iki tetep bawa obat, soalnya iki obatku 3 kali sehari. Tetep harus tak bawa. Sampai golek mangan. Mak kowe kok njaluk tukok nopo, Mak? Rawon? Ning Dewi nak tuku Pak Dewi. Hah? Aku tak golekno ya, Mak. Heeh. Obatku tak gone. Wawan kon ngocekno Risma obat. Mangan sik tapi ya. Wes lho tak berangkat sik. Alhamdulillah sudah sampai kontrakan.
atau guys dimpet. Alhamdulillah iki ternyata sing wis tekan iki Bayu semono iki. Odi dan teman-teman Senok wis teko insyaallah. Assalamualaikum. Siar mana wis? Hah? Hah? Bumia. Oh, Bumia. Ambil. Nek Fajar, ambil apa? Pak tengok Pak, Pak. Pak harus tengok Pak. Nyorene to. Oh, semangat konten kono ngomong. Koyo ngomong. Oh. Dari semalam kamu tidur sini? Iya, saya nggak tidur dari malam. Masa? Kenapa nggak turun? Merenung. Kenapa merenung? Gimana mikir caranya cepat kaya secara instan? Wah. Tidak ada kaya yang secara instan. Ya Pak. Ayo mana? Kayak galus ya Pak. Anak murah susah secara instan. Masya Allah. Tapi Pak, carane tips diwenehi sabar sing kathah ben awak dhewe iso melewati ini semua, Pak. Tips Masa-masa sulit nyedak karo Gusti Allah. Kowe pengen apa bakal ijabah. Oke, salah tahu kok pengen dia sabar teratur. Sun. Biar Sekali sholat requestnya cindu. arum wangi kembang mekar ing wayah sore. Loh, aku mau netral nyanyi iku seneni. Iya, aku netral. Ayo, mana? Ayo. Duh, lha Ave. Cok. Ave Zaki Ajing. Saya mau tahu saya wong. Bukan lho, paling terus bengkel. Ya? Terus bengkel. Sopo? Ave. Napa? Mrene Ave. Ayo, Juru. Apa nanya kalau saya Lah Fajar kalau nontonnya bengkel lho. apa? Fajar kalau nontonnya bengkel dulu gak apa ben nontonnya bengkel. Langsung jeblas saya kok. Ini ngono iki. Ndala berjalan ngomong lu. Ngoten rujak terus dadi kok saya enak jalan. Hei, lu. Mbah ikuti. Tutupi. Soale ya saya pecah kuwi. Walah. Yo ora iso lah dienggo rujak lah. Aku bisa. Oh iya. Aja semen. Lha apa? Watu. Ora enak. Cilik-cilik. Wes kene. Ora enak. Saiki manipulasi to. Kadang jerone njobane apik, jerone bosok ngono iki lho. Rata-rata kuwi. Terus ya. Iya. Oh alah. Jerone apa? Njobane apik, jerone bosok. Iya. Lah tanggaku. Tangga. Baik, kita pamit. Wassalamualaikum Bro. Wis ngono kadang nek kamera iki gua. Sing rasa ora soal ning gurih bosok ngono. Kalau bisa kamu gini mbahku di Pak sini vlogmu. Kayak ngoten iki jodoh tuh. Jadi rekomendasikan YouTube. Loh. Maksudnya cukup. Pak, konten ini dua konten Pak. Apa? Yang kesini cuma yang mukbang tadi, gitu. Harus bisa memanfaatkan. Yo belum jadi apa tekan ini ada konten kok nak sisi kan. Jelas sisi kan. Iya, Iya. ayo. Siapa antar rokok terus sholat. Nah, masya Allah. Kesek. Apa nak? Apa anak ini sholat itu? Oke nak, siap. Tapi kok ora sholat. Tak kira jadi kabeh. Ini kita masih kabeh bro. Semenjak iku ketika cobaan kok ini alhamdulillah udah rajin sholat kabeh. Yo mending ngono Pak dikai cobaan ben awake dhewe iki eling neh. Daripada dibeno. Daripada dibeno gak rusak. Oh, sholat. Aku kocekno Pak. Kocekno to, aku penjajal ora entuk tenan cah. Masya Allah. Mau pahit ini cah. Iya Pak, aku Pak. Di kayak peno Pak. Irisno to.
Iki cintaku ora, jadi sing rambut kowe pas lori sapa? Ora ketokno. Kok malah. Yo ora sak kulite le, Pak. Nah, kulitnya malah enak. Matur suwun. Nak mampi iki. Semangat deh. Nak dekne naik gak mbek kulite, nak aku mbek kulite. Jono, Pak. Lah telur kuning iya ya. Gak, Pak. Ngomong apa? Curhat apa? Guys. Hah? Curhat ya. Kene. Tenang nih, pikir mateng-mateng. Sebagai anak laki-laki kalau mempunyai masalah di hati bapak mending dipendem dulu. Diomongno. Ya diomongno. Wah, baju heeh. Loh. Kena ikut thumbnail tak wi. Nek tulisannya nak mau jadi wong lanang nanti masalah selesaikan dengan cara kekerasan Keluargaan. Oke, ya kena ikut thumbnail wi, ya Allah. Kayak samong-samongan mengandung clickbait, Pak. Suwon lho, Pak. Aku itu judul, ketik mang aku orang itu judul blas lho, Pak. Besok aja, sholat saya tak mangan iki sik bar kuwi sholat ngombe. Nah, kita sudah kita sudah berada di ujung acara. Kita sudah berada di ujung acara. Kita sudah berada di ujung acara. Terima kasih untuk semuanya. Ini aku diiris nona Pak Mang Buah. Dia belum sih kobaku, Pak? Orang. Nggak sih kobaku? Kurang matang. Mengupasnya aja gampang, Lur. Manis-manis kecut. Oke, terima kasih untuk semuanya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Nah, aku udah ngombe obat ya, Lur. Kok like, komen, dan subscribe tak ngombe obat sih? Ambil banyu. Waduh. Mejone aja segol mejone. Angkat tanam. Nah, obat ini loh. Astagfirullahaladzim. Obatku dicikru. Obat apa tak ube? Gedel. Biang-biang. Ben baku besan no. Aku durasinya kurang. 2. Sendirinya lor mang lor. 3 ini. Wah. Masukkan kantong. Kita ambil obatnya, kita minum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Tobat kalau rungo. Oke, terima kasih semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.